oleme siis Lõuna-Eestis Antsla kandis ühes 80-aastases kuusikus erametsas, kus on ulatuslik üraskikahjustus. Ja üldiselt ta terveid ja elujõulisi puistuid ei kahjusta. Et see vastupanu võime kuusel on sedavõrd tugev, et nii-öelda need üraskid võivad teda pureda, aga nad uppuvad lihtsalt sinna nii-öelda vaigu käiku ära või vaigu eritusse ära. Nii-öelda nõrgatervisega puistud on see siis vanuse tõttu. Siin me oleme ka 80 aasta vanuses metsas. Nendes puistutes tegelikult ürask nii-öelda kõrge arvukuse korral suudab puud ikkagi tappa. Kuuse kooreüraski suurim nii-öelda vaenlane on tegelikult külm talv. Aga meil ei ole mitu aastat talv olnud ja see on nende levikule sellise erilise hoo juurde annud. Pluss veel üha sagenevad tormid. Neid on ka viimastel aastatel tugevat tuult väga palju. Aga võitlemiseks selle üraski vastu tegelikult ütleme väikestel aladel saab nii-öelda hakkama tõenäoliselt ka nende feromoonpüünistega. Aga suurtel aladel igal juhul kõige efektiivsem on see, kui me raiume äsja asustatud puud. Kui me jätame selle toore materjali maha nädalaks seisma, siis see on eriline nii-öelda liim, mis need üraskid sinna kokku toob. Ja siis kiiresti saeveskis puu kooritakse ja koor põletatakse. Et me nii-öelda viime selle üraski siit metsast lihtsalt minema. Me raiume ära need kuivad puud, mis siin on. Ja me raiume ära ka selle kolde, mis siin selja taga laiub. See on kuskil suures piirdes 1,5 hektarit. Raiume ära ka ringi umbes 30 meetrit sellest nii-öelda kuivast häilust. Ja see feromoonpüünis töötab siis sellel põhimõttel, et meil on siin üks väike kilekotikene, mis meelitab üraskeid ligi. Ja siis need ürasked lendavad vastu seda plasmassi ja kukuvad siia alla kogu ja kasti. Siit me korjame nad kokku ja hukkame nad soolvees. Aga eelkõige me kasutame seda neid feromoonpüünised tegelikult monitoorimiseks. Et siit me lihtsalt saame aimu sellest, kui suur lendlus on. Et kõige efektiivsem ikkagi on püünispuud. Lähme vaatame neid puid. Kui näha, ürask on selle puu juba asustanud, et nad kõik need väiksed pruunid kuhjakesed, see on see nii-öelda koore näripuru. Me võime vaadata, mis ta siin sees teeb. Näete, siin on üraskid sees. See on nüüd ema käik. See on ema käik. Ta muneb siia, ta veel munema pole jõudnud hakata. Ta muneb siia munad ja mis lähvad siis hakkavad sööma niimoodi risti. Ja kui nad valmis saavad, siis nad lähevad metsakõdusse ja tulevad sealt välja tulles tulevad järgmiste tooreste puude peale. Töösõnaga selle puu nüüd peaks siin 2-3 kuni 5 päeva jooksul peaks selle puu siit metsast ära viima. Selle üraskrüüstega on mitu probleemi. Ma arvan, esimene probleem on see omanike jaoks, sest ütleme see metsatulu, see väheneb põhimõtteliselt nullini. Ma arvan, teine suur probleem on riigi jaoks see, et tegelikult jäävad, nii-öelda see ring jääb olemata, kus see puu läheb saeveskisse, saeveskist tuleb välja laud, siis ta järel töötatakse kogu see ahel, kus täna Eestis töötab 59 000 inimest, tegelikult jääb nii-öelda puuta, sest metsast välja tuleb ainult küttepuu. Ja ma arvan, kolmas hästi suur probleem on see loodusele endale ja mitmekesisusele, et selles puukõrbes tegelikult mitte keegi ei ela.
Et ütleme, et metsakasvatuslikult on see tegelikult katastroof. Väike putukas aga teeb palju kahju.